Kemang lukurang sana ang sana nemu chungo lukurang ang kemang sana jara comments khai tong no aju comment tong re masa kemang ma semano thing ne tongo obrehagen comment mane obrehagen khajang nango abo ke bhnai hingla mini tiprasa bos on nai ang sana nemu chungo mini kapal bo sajo mai klai tomuno nungmini tiprasa bos on nungma ke blame khai tong kai nungbo sajang klai aprus ni samosa bazan nang wa chu ang koine joto tiprasa ne bisingo bokoroksa je japan teng bo east west north south je japan teng tiprajwk hake kebo ngui tong hangai sung es tiprasa sung ro ba chobe buskang ba chobe mo haino buini to fast solution khaya nang ang chung joto no thansa ka ba chobe sung solution mar mani oro bono moles khaijang mani priyankari ang hai rape khaibe tha jong tabu sung poya ko tam justice mang ka tiprasa ro sung justice mai ni karon no sung mani layo bengal ni jin to phano first ka sina ba sung nijra phanchang mangya amina sung tini buklai man jagai sadron to ang sarai je amai bangladesh ni phai amai bor tini tiprasa tipra phai sini tiprajwk burino moles khai rape khai ni chesta khai ni amno sung justice ma khai tiprasa phanchang ni bising ke ambai Mia sulo tare April talne salmare dindino sal kalang katang kini tiprajwk khoroksa Tripura University wo rung srungnai tiprajwk khoroksa auto kai thangpuru auto bisingo kubun bongsoni chela khoroksa bai bini sakni mari jangiri phunukjamani mangpili to chung jotono social media nukha tai o video social media o viral bangjak tai o mangpili kasa famani pore baksa borok to jehino jolijaka o bihia tom saya kubun bongsoni borok no romoi datino sasti nani tu hnei tayang te khaching phachakai nukha baksa borok rok amam pili no nugui baksa borok rok belanya hamya comment khaima bo nukha baksa borok rok hino je video sabo khai hinei tai baksa borok rok mutibo saka je thingno tongo buri muti khaijangmani hinei te baksa borok rok khai hamya comment khaike je tiprasa buri rok kubun bongsoni no se hamjago hungkai tamni bagi tabukai justice bichar san hanei muti hai sick mentality borok rok no wati eptini adong rok jolijak hinei saka noro nijini bongso bai nijini bongso no se munelai bengalai tonglayo hinggakai bahike chung bichar justice manani hinei amona baganya muti hai comment hamya khaye nogo boya comment hamya khane rong no jolijak hinka norok ta wansuk di je norok ni thanikai norok khe muti hai bipoto gala khanei buskango muti hai bipod norok thani bo gothogoi manu hinei borok saka amona baganya sal katang kubun bongsoni borok rok sakmari jangri phunugu sal katang rom frejagu sal katang butharjagu kunu justice maya hinei borok kok kecalmung rekha genai na tinaro o video ni mangpiliwo lasmi sisa himat omno ti digino sini bubagra bahino belai omno ti serious mja tai sini SP West sodorni STPU tai women ni ini women PS ni osi bemal efona FR lodge khaijaka and kana ni bisingo FR number mane omno jesek jati man chak borok chai to meni borok samai sung judino tomuno borok tuiman ya nganga kai video footage tongo photo by clear mano totally video tongo o video bisingai tongo Tripura police omno tu me ke suja ko omno wan sungai Tiprasa ni bisingte justice manjagya eba justice prevail khaije gani omno wan sungai karon je jagao clear video je jagao asike moles khaije gai pura open video je ngi tongo omo tini thinango te bari mano haise karon chini hawa tini sung tini obon nugo je sini Tiprasa ni bisingo asike atasar khai tomani oma sungku ne dinfana sungko sine mania and tomuno mai tomuno police process person hoite borok tumungno obna serious me tanai hankai bus kango YTM ni for haste sungi kunai YTM TWF ti promote ni for sungi kunai tomuno borok obna serious nai hankai sumunung na haise ADC area bo khoro busuk borok amte khai borok hai mana bus kunai karon sung belai sojo khaka belai torere khaka sung nugi mania ang tini median bisingte sini Tiprasa lukurona ama sana mo tongo noro nukhana delhi hai jaga o gang re nirbaya case busuk dorti long process ta kintu tini hai sini o Tripura wo open ekdom open ke jeta sini bari basano mai khai tongo tini joto nong nukhungu bari basa tongo kuno safe and security feel kare am broad daylight ekdom sal katang mo hai tong hangkai tabung mo hai hor kan andra gundra nini gole hai jaga kon agor to tamno safe kri hai si bari basarong ni
abon bagai Tripura police omnoti belai serious nanani untung naya hangkai sing tiniya sing kena barbar bong ni piasa hap habai bong remind kai pungnai je YTF TW power tam haisi Tiprasa ni power tam sing pungnai enang tini kemang lukurona sana ang sana nemu chungo lukurona kemang sana zara comments kai tong no aju comment tong era masa kemang semeno thing ne tonggo obrehagen comment mana obrehagen khajang nango abo ke bhnai hingla mini Tiprasa bos ndi nai ang sana nemu chungo mini kapalo sajo mai klai tomuno nungmini Tiprasa bos ono nungma ke blame khai tong kai nungbo sajang konai aprus ni samosa basan nang wan chubes ang koine joto Tiprasa ne bisingo bo khoroksa je japan teng bo east west north south je japan teng Tiprasa om hake ke bo ngi tong hang kai sung es Tiprasa sungro ba chobe buskang ba chobe mo haino buini to solution khaya nang ang chung joto no thancha ka ba chobe sung solution mar na esi ini o sini o FR khajin tin phaiso baikya sini TWM ni borong nangju president sini madam Maniha Debbarma YTM ni general secretary Mr James sini madam Gita sini madam Urmila DISM ni convener sini borong nang taku uttom bor hai phai dari sunjoton oro joto organization ang amno sanani muchung barbar sanani chesta khaisi TWF YTF Tipramotha DISM ni mo samunya isi mo kuno political mileage ni samunya mo mong kasi do fani sini Tiprasa ni samung es Tiprasa sung phayoro oro sung na YTF na TW na Tiprama tan bising phaya sung es Tiprasa sini borong ni bisingo injustice ngi tongono sung justice nemari sung oro dinor phaya justice should be given haisi justice delayed is justice denied abo sung Tiprasa ni amchai sung ngi tong